এই 5টা ক্লাস শুরু করব ইনশাআল্লাহ। এখন পর্যন্ত আমার ছাত্র সংখ্যা 466 জন। হ্যাঁ, আপনি তো অনেক মানে আমি যদি বিএস এর সাথে চিন্তা করি অবশ্যই অনেক আগানো আছে বিএস জলশ্রীর সাথে আর কি। থিংস আর গোইং ফাইন, আলহামদুলিল্লাহ। থ্যাংক ইউ। Farooq sir, I think we should start now. Yes, sir. Okay. Sir, so far I see in total there are 35 participants in our meeting. Yeah. So I must start. Dear respected parents, O-level faculty members, course coordinator and course in charge, Assalamu alaikum. I'm Farooq Ahmed, class teacher of 9B. Heartily welcome you all in our today's Zoom online meeting. Today we have met here to discuss and share our views and opinions about our children's academic progress, online class attendance, and other educational matters. As all our O-level teaching faculties are present here, you may ask them any question that you would like to do. In this regard, I would like to mention one crucial factor that still many of our students have not taken sufficient number of subjects in O-level. For example, Ahmed Anaf, Mohammad Shakib, Sadban, Bakhtiar Mahmood, and some other students have taken less than 7 subjects, which is not expected at all. This may not help them for their overall personal development. Moreover, it may not help them grow up in homogeneous learning atmosphere as well as to cope up with their future educational challenges. So I think our parents need to focus on this issue once again. Now at this point, I would like to hand over the mic to Ms. Sajida Haq, our course coordinator, about the purpose and other factors of our meeting. Thank you all. Ms. Sajida Haq. Thank you, Farooq sir. Dear parents, Assalamu alaikum and welcome. I hope you are doing well. Our today's primary concern is the attendance of our students. We'll be focusing on also the result of their quiz test 1. With that, we are going to talk about the subject selection. Today, we have our assistant professor, Shiraji sir, Mr. Shahjahan Shiraji. He is the head of our academic advisory committee. He will discuss on with the issues. So I would like to request Mr. Shiraji sir, please start the discussion session, sir. Good evening, everybody. Am I audible? Yes, sir. So, first of all, thank you, everybody, the parents who are coming here. Actually, if we do the meeting, particularly every particular month, it will be better. But in the pandemic situation, we are also in that same society. Number of pressure is going on, psychological pressure. So we understood this situation, but simultaneously we have to give the priority our son and daughter's improvement and their future also. One information we checked back here, we found normally last year we had in that candidate batch ITCSE, total students appeared almost 88, most probably, maybe 1 to. So they are normally taking more subject. 8 to 10 subject is the standard subject. Most of the time we are making some mistake here. 10 grade is the really basic grade. In this basic grade, if they are study more subject, it has the relation with AS and A2. When students are going AS and A2, actually they are getting only 18 months. They are not getting 24 months normally. Here, our respected guardian, Abjal sir also here. His number of son passed successfully and they are really very good. So from our experience, we found if students are take less subject, it will be very difficult in future for getting a scholarship or appearing any competitive exam. From that point of view, we found here out of 44 students, percent is 65%. But actually it is normally
88 to 90% comparing to the last batch. So my request will be, please check, and if it possible, reconsider regarding the subject choosing. Whatever the subject they will study, but give the more priority regarding physics, chemistry, math, biology, then economics, accounting. So these are the core subject. When these students are coming in AS, they will study physics, chemistry, math, biology, economics, all these core subject. So sometimes we mix up with science and commerce in this level, but actually international arena, people are expecting the students will be a doctor, engineer, but their basic will be more stronger. I want to mention here in A level, one subject, there will be the 6 unit. When a student study minimum 4 subject, it means there will be 24 units. Actually, 24 units means 24 subject. So if a students are not taking the pressure in O level or IGCSE, overnight that students cannot cope up with advanced level. Another point is that sometimes we got here, some students are study pure math or math B or like that, but we expect they will take both math. The reason is that I want to share here, in A level, 1 math is mandatory, but that 1 math is the composed with 6 unit. Unit will be the pure math, unit will be the mechanics, unit will be the statistics. Mechanics 1 and mechanics 2 is really difficult. If a students are not doing the math, pure math and math B, it will really tough for that students to understand the mechanics 1 and mechanics 2 in A level. Same way, when a students are not doing any math, he will not go for any public university regarding any honors or any that levels. They are expected 1 math will be. So our expectation was that maybe we have some communication gap. The reason is that this batch was in class 8. Last 1 year, we didn't do any classes, classroom. That's why some communication, some information, some understanding was not up to the mark. Whatever we felt. Same way, we checked the attendance. Here, I will request Farooq sir. I found some attendance is 10%, some attendance 35%, some attendance 55%. Normally, we are doing only 4 classes. Out of 4 classes means we are doing right now 50% of the class. So if it is not maintaining the 100% presence in that class, another thing we found, our rules is that when students are coming, their Zoom should be on. Zoom class means there will be video on. In that time, we may understand what students are understanding or not. It is very difficult to communicate with the students if they are not maintaining their video on. But most of the cases, students are not responding, especially 8B. We are little bit satisfied regarding 9A, but comparing to 9A, 9B a little bit far away. We had a discussion with every particular subject. We go through subject by subject, and we expect if you have any suggestion, any query, feel free to communicate the subject teacher, because here not a single teacher is the new teacher. Everybody has a huge experience, more than 15 years, 18 years, 20 years, 22 years. So I expect that any problem arises, if you communicate with the subject teacher, coordinator, class teacher, it will be helpful. Another thing from my experience, I found if parents have the good relation with the teachers or schools all the time, students definitely doing better, definitely doing better. So problem is that we are not getting the parents all the time. We are calling, sending the SMS, by somehow there is a gap. We understand everybody is very busy, but sometimes it will give more emphasis regarding our son and daughter's future. If
we get the parents all the time. Maybe one subject is not going smoothly. Let us inform that this subject is, we expected more vibrant teacher or more elaborate. Please inform us. That will be helpful for your son and daughter as well as for our institute. Sometimes, all the time, we are not providing you the quality education. We understood that. And sometimes it is not possible also. But if we get you all the time, it will be the best effort for doing the best. I found all the time, most of the time, if parents are really communicate with the school, whatever the thing, good, bad, ugly, whatever, please let us know, inform us, communicate us, response with us. It will be better for your son and daughter. So that's all from my side. I'll not, because it is only 40 minutes, but here I thought, first of all, I thought I will disclose the name who are really poor performance. And not only that, most of the time, whenever we are saying, please open your Zoom, I want to see you did your job or not. Because when we are writing something on our sharing the screen and others, we are not understanding. Most of the students are saying, sir, my camera is not properly work, this problem, that problem. It means they are participating, but they are not paying their attention. And with this class, especially 9B, here also, most of the time, we are not getting the response properly. So we feel we need to talk with the parents. That's why we came here. If you have any idea, suggestion, or our lackings, please let us know. Already we took 2 exams, one quiz test, another city, and we are going according to our IGCSE syllabus. So any point from your side? Dear But the parents, burning question is that students are not participating. We will give the name individually, we will provide you the result. First of all, we thought today we will say, but it will not be wise. That's why we stopped that. But percentage, we found 35%, 45%, even though 10%. Last 3 months, we are doing the class. Students' presence is only 10%, 35%. 45%. Rarely we got 80%, and some parents are really very good. They are cooperative. We are getting all the time that parents, but whom we expect, we are not getting them. Please, from the parent side, if you want to say anything, please. Dear parents, if you wish to ask any question, please ask. Hello, sir. Yes, sir. Yes, please. this is Shabbir Ahmadullah Sinha, parent of Sarina Sumaita Sinha, whose roll number is 42. Okay, sir. What I have heard from my daughter, that yes, you are right, that many people reluctant to open the video actually. And what is my daughter shared with me, that many of them are not coming to video. So everybody may feel shy to come when the trend is not to come. Okay, sir, can you get me? Yes, So yes. what is the difficulty is to yes, the difficulty is to bring them into the picture so they can be more responsive, and they shall be interested to share their feelings, thoughts, and others that will be needed for them. And the other is, I think, I am not sure if you have the arrangement that if somebody does not
participate in a class, can it be possible to send us their, at least the parents' mobile, to send any message to their parents' mobile that he or she is not available, was not available in that class, so that we can pursue or ask them to be more serious to the class? Thank you, sir. We are noted it. We will try. We will talk. Can you get me? Information? With your information, we will sit with the teachers. If it is necessary, we will do it. Sometimes with huge pressure, some initiative was not taken, but if it is necessary for our students, we will do it. Definitely, we are writing, we are noting your point. Thank you, sir. Okay, sir. Thank you very much. I personally, I had a talk with the students. In that time, sometimes আমি তাদের বাংলায়ও বুঝিয়ে বলার চেষ্টা করেছি যে বাবা মা এর পরের স্টেপটাই টিচার। সো এখানে ওই টাইপের কোনো ম্যাটারই আসতে হবে না। সাইকোলজিক্যাল ভাবে ইউ হ্যাভ টু টেক যে সোসাইটিতে আমরা ডেভেলপড হয়েছি, মা বাবা এর পরের পার্টটাই হচ্ছে শিক্ষক। সো if we are taking positively for understanding and asking question, বারবার একটা কথা বলা হয় যে if you don't understand, please ask me the question, it will be better, ask me the question. If it is necessary, we will rearrange the routine, we will give more classes, we will come in evening time also, but let us know virtually we are not understanding many things. If they are not saying anything, we will not understand. So that's why we want parents' cooperation, because situation aggregate more. We don't know when we may open our school. So in that position, your cooperation is kindly, it is very necessary nowadays. We will send the SMS. We are writing it. We take it positively. We'll try. Any point, please? Assalamu alaikum. Ji. I'm father of Wahid Habib. Ji, understood. First of all, I have 2 points. One is that have you given the syllabus for the to the students for each subject that they have to cover up in respective subjects? Yes, we provide the syllabus and trying to cover up that syllabus if possible. If it is too lengthy, we are cutting off. Anyway, so far we did not see any syllabus, subject-wise syllabus for him. So if we can actually get the all this syllabus for each subject, then we can also follow up along with you, so that we understand that the syllabus are being followed and how far they are progressing. Number 2 point is this has happened with my son, is that 4 of his quiz tests that which took part, his exam sheet did not probably reach up to this teacher, and as a result 4 of the subjects were not marked. However, it's been informed to Farooq sir, and he told me that he will look into the issue. What I discussed with my son, that why it did not reach, his reaction is that if the teachers, when they're taking any quiz, in that question paper, if they just mention the email address, that may be easier for them to actually upload their exam sheet instead of searching for the email address. So it can be included into the subject paper whenever they are taking any quiz or class test, which email address they should follow. This is my number 2 point. Number 3 point is regarding the feedback system. To be very honest, the Zoom system, we have no clue. We are absolutely
going through a dark phase. We have no idea. I mean, how to handle. I am not satisfied the way my son actually takes his lesson and then follow off his lesson, because I was never taught in this way. So I don't have any understanding on the system. But anyway, it's the time demands, and we are trying to follow it up. What is regarding the feedback, as you have said, I understand is that the student can be the best tools for you to get the feedback, because sometimes we parents cannot actually look into, because my son doesn't want to take his headphone out, so he's in the headphone. I can only see that he's looking into the screen, whether he's listening to a music video or talking to a friend or doing what is very difficult for me to know, until and unless I have to sit with him from 9:30 to 1 p.m. with him and to see what's happening, which is not possible. So I will suggest that after every classes, or if one teacher is taking a class, another teacher can get a feedback from the students on that subject. Otherwise, it's my personal view is that seems to be they're not concentrating completely when the class is going on, because it seems to me they're keeping their headphone on. Sometimes Zoom camera is on, but still they're somewhere else. So we do not know how to keep them, confine them within this small screen. So you have the teachers and they are your students. You find it out and tell us what we can do, and definitely we'll try our best to keep them and concentrate when the class is going on. That's all from my side. Thank you, sir. In this regard, I want to say, today you came and say something, that's enough for us. We want only that part, we have some communication with the parents. Especially whatever I understood in the level of 14, 15 or 16 years child psychology or educational psychology. Here, weekly, monthly, when we are talking with the parents, it has a huge impact on the students. So if you give monthly or weekly or whenever we are sit for a parents-teacher meeting, this type of feedback, if you provide us, it will be all the time welcome. All the time welcome. Thank you. Thank you. Whatever the point you said, we will see the matter and we are noted it. Huh? Thank you. Any points, sir? Thank you very much. Yeah. Sir, আপনি আমাদেরকে সব ইয়েটা বলবেন স্যার, বলেন স্যার। Okay. First of all, thank you very much. The wonderful team of BIS. Otherwise, you are part of me, or I am part of you. Whatever it is. During the Corona time, it is really dark time, as the other parents say. It is really dark time, and we are facing tremendous problem, especially for teaching. So still, out of this situation, you are trying your level best. I have seen in last year, even in this year, you have started newly with new vigor to have something good, positive, so that we can have some good result for the school. Especially as I presume in next year, probably there will be no predicted grade. In such a condition, we need to prepare our boys basically. So my first point is, thank you to the great team of BIS that you have started with the new vigor and enthusiasm. I feel that if it continues, I feel that we can have some good positive result. First of all, let me say about my son. I was in these days. In fact, all of us. I'm a teacher in other side. So these adolescent age, they have certain changes. They have certain likings, dislikings, and with the limitation of social, how should I say, social
cramped environment has a total physio-psychological pressure on them. So we don't really expect the same result, output, or expected behavior from them as it had been previously. Especially if I say that my other two sons, whenever there is a class, I find my son, he is with a gadget. Laptop is in front of him. He has a mobile in his hand. He is in the class. At the same time, he is chatting with his friend. And you know, my son, he is Ahmad Hanaf, roll number is 14, 9B. So, in fact, this is a cumulative effort of our teachers, parents, and students, all three. So, whenever there is a class, my wife is always beside him. So he's doing it. This is not to be done by him, but again, this is age. This is age. And this is the trend of our society, that people are habituated with that. This is their truly life. They don't have a life outside, like a football ground or something like that. So we have to get something good out of this. How to get it? How to get it? First is that parents need to be very, very careful. Parents need to sit with them. Maybe it's not possible for father, maybe not possible for mother, even when mother is a working lady. But even then, we should try our level best to be most of the time with them, so that what they're doing, because they are shifting from one screen to another screen and doing something else, as if they're listening to the class. So this is my first, how should I say, suggestion, recommendation, that parents should be closer to the student whenever he is doing the class. My second suggestion, second recommendation, there should be no headphone. Though my son does it, but most of the time my wife says that no headphone, leave the headphone. Let me hear what your teacher is saying and what you're doing, what you're saying. Number 3, teacher needs to be active in controlling the student. And as we know, that teaching in the class is different part. It's not that the knowledge itself. Knowledge is not enough to teach the student. You may have the knowledge, but you have to have the skill of delivering the knowledge to the student. And third skill you need is the controlling of the class, the environment, in a way so that environment helps the student to learn. So in this third condition, the creating the environment for the student to learn, here teachers need to be more cautious, especially in these days when you conduct the class on Zoom. Frequently, as we do in my school, or I teach my teachers, because I have around 50 students, 50 students. Whenever students are not online, not attending the class, he is getting SMS immediately. His parents are getting that his son or daughter is not in the class. If there is no response, a call is going. Call is going to the parents. Call is going to the parents that your student or your son is not in the class. And within this time, the teacher needs to ask the frequent question to different students, not in one student, in very random message, so that student understands that maybe I'm the next man who is going to be asked, so that he remains attentive. And even after that, if he doesn't respond, there is a system. Give a message to the parents. Tell the parents to talk to the class teacher. স্যার আপনি মিউট। স্যার আপনি মিউট হয়ে গেছেন। জি। আমি কি বেশি বলে বলছি, or should I continue? না, ইটস ওকে স্যার, আপনার ওখান থেকে মিউট হয়ে গেছিল। তখন মানে ওই সময়তে, মানে at that time the teachers need to interfere with the parents. Your son was
doing something that was hampering my class. Hampering my class, that means he was talking or it was away from the class, he was not listening, whatever it is. In fact, our parents are busy, really busy, especially in those cases where mother is a working lady. So you need to knock. It is not the student who is going to knock. It is teacher who needs to knock to the parents. And next point is that till such time you have one quiz and one CT. You have conducted one CT and one quiz. Script is not yet given. Result is given. Script is not given. Let the script given to the parents. Let them see. Let them see and discuss the loopholes or the difficulties or the weak point of the student. Basically, seeing is believing. Seeing is believing. As I do in my school, I say that if a CT is today, the parents must get the script tomorrow. Teachers doesn't have time to see. In these days, 24 hours is online. 24 hours is you are on duty. Script must go to the parents the next day. So send the script. No script is given. So if a script is given, I feel that parents will understand better. On quiz and on CT, all scripts should go. Okay, my next point is about the subject. You said very good points about the subject, 8 subject or minimum 7 subject. In fact, we need to understand our social base. All of us, basically, we came from the Bangla media. We don't have enough idea about the GCO level or IB or whatever it is, or even Cambridge, whatever it is. How many subjects to be taken? What are the benefits? What are the aftermath of this? What are the things to be done here so that he can have a better entry to some of the best university of the world? How he can get his scholarship? All these things are not known to people. Even to my understanding, I don't know 100% of it. I know maybe 80 or 90%. If I know 80 or 90%, I feel other parents know even 30, 40, 50%. Because so many days I'm associated with the teaching or the school, and I have so much interest. So these things need to be said to the parents. It must be reached to the parents. Please talk to the parents. Please talk to the parents. যে আপনার ছেলে অথবা মেয়ে এতগুলো সাবজেক্ট নিয়েছে, এইটা যে নিয়েছে ওর ভবিষ্যতে এই সমস্যাগুলো হবে, ও যদি এই সাবজেক্টটা নেয়, go case to case basis. Teachers need to give some time. If you go case to case basis, please, here my suggestion is, I understand 7 or 8 or 9, whatever it is, 7 is minimum. You need to educate the parents. My suggestion is here about education. Please educate the parents. Educate the parents. Like Tojamal sir is here. I had been discussing with him. Before around 3 years. Tojamal sir, বলেন তো আমার ছেলের জন্য কয়টা সাবজেক্ট নেওয়া উচিত? ম্যাথ কি দুটো নেওয়া উচিত? I discussed with him before A level. যে A level এ কয়টা সাবজেক্ট নেওয়া উচিত? I discussed with Shirazi sir. Many of the parents will not do it, but you have to do it. Otherwise they don't understand. I didn't understand, but আমি তো একজন সাধারণ সহজ ছাত্র, সারা জীবন শিখি। আমি তোজামা স্যারকে জিজ্ঞেস করতে লজ্জা পাইনি যে তোজামা স্যার বলেন তো কটা সাবজেক্ট নেওয়া উচিত, আদৌ কি এটা নেওয়া উচিত, এটা নিলে বেনিফিটটা কি, সামথিং লাইক দ্যাট। So here about the subject, I feel that our teachers need to educate the parents. If you educate, I feel that parents will understand and things will be solved. But for the sake of the school, sake of the students, sake of their future, I feel, as Shalan Shazista say, I agree with him that we should have minimum 7 subjects. 8 should be the most standard on. 8 should be the most standard on. Okay, my next point. Next point is about the exam.
there is a attitude I have seen in my son Sir, and একটু interrupt করি স্যার। other people. I mean that means Sir, we have 1 minute left. that আমাদের এত Discussion. প্রশ্ন করার দরকার নাই। The attitude is that আমাদের এত প্রশ্ন করার দরকার নাই, because এখন তো predicted grade দিচ্ছে স্কুল থেকে, এইভাবে দিবে, also will get some good grade, but people are in fool's paradise. They must understand, and you need to educate again the parents that sorry, as per the World Health Organization and the European prediction, the corona. Excuse me, sir. We have last 1 minute. We will meet. স্যার আমরা একটু again আবার in the আসি, next আমাদের session. এখনই কেটে যাবে। Okay, 40 মিনিট I finish in 1 minute. That the corona will go off from the world maybe end of the next year. So you people have no chances to have predicted grades. Sorry, you need to appear for the exam. So please study. Predicted grade ভাই ভেবে লাভ নাই। So এই জিনিসগুলো আমার কাছে বোঝাইতে হবে, and probably there is a consideration of your school that you will shift your exam from January to May. If I heard something about that, I feel this is a very good step, very good step, because May is the mainstream for English medium. School should shift to their main exam in May session, not the January session. Thank you very much. Thank you, sir. plan also. So with cordially, it is honestly, it is thank you, sir, for your wise guidance and others. Any parents, please? হ্যাঁ, আমি 9B সুহাইল আহনাফ হাসানের আম্মু বলছিলাম। হ্যাঁ, হ্যালো। আচ্ছা, আমি একটু মানে জিজ্ঞেস করতে চাচ্ছিলাম যে আমার ছেলের মানে সে যে ক্লাস, সে কি ক্লাসে রেগুলার নাকি সে ক্লাস করছে, আসলে আমরা তো বুঝতে পারি না, ওর আউটপুটটা একটু জানতে চাচ্ছিলাম। হ্যাঁ, ওর আউটপুটটা ওর ক্লাস টিচার আপনাকে শেয়ার করে দিবে। হ্যাঁ, সুহাইল ইজ রেগুলার। কমন প্ল্যাটফর্মে ভিজুয়ালি আর কিছু শেয়ার করতে চাচ্ছি না, বাট ওকে আমি ক্লাসে রেগুলার পাই। বাট সামটাইমস ওই এই সোহাইল এই ছবিটা থাকে, তো একটু যদি লাইভ হয় তাহলে বেটার হবে ফর হিম। আচ্ছা, আমার এই ব্যাপারে একটু কথা আছে যে সেটা হচ্ছে যে আপনাদের এনি ক্লাস আসলে আমরা তো সব সময় ওদের সামনে থাকাটা সম্ভব হয় না, তো সেই জন্য আমার একটু রিকোয়েস্ট থাকবে যে সব সময় ওদেরকে বলবেন ভিডিওটা ছেড়ে দিতে, মানে ওরা যেন অন স্ক্রিনে না থাকে, মানে এই ভিডিওটা না ছেড়ে যেন ক্লাস করে না। কারণ হয় কি, ভিডিওটা যদি তারা না ছাড়ে তাহলে দেখা যায় তারা অ্যানাদার কিছু করে বা অ্যানাদার কিছু নিয়ে বিজি থাকে, তখন তো সে ক্লাসটা কনসেন্ট্রেট করতে পারে না। তো আপনাদের মানে যে কোনো ক্লাসে সব টিচারকে মাস্ট ভিডিওটা অন করতে মানে বলার জন্য একটু রিকোয়েস্ট থাকবে। আমরা আসলে চেষ্টা করি ম্যাম, এর মধ্যে আমি একদিন দুদিন টোটাল ক্লাসই সাসপেন্ড করে দিয়েছিলাম রিগার্ডিং দিস ইস্যু। কারণ ওর তো এমন না যে ভিডিওতে কোনো সমস্যা, ভিডিও ঠিক আছে, সবকিছু ঠিক আছে, তাহলে সে কেন ওটা দিবে না? আমার প্রশ্ন এটাই। আমরা চেষ্টা করি যে প্রাথমিকভাবে আমরাই সলভ করতে, তারপরে এটা যদি খুব
deteriorate করতে থাকে, time to time আমরা then we sit with parents and others. জি, thank you ma'am. Any মানে question? ওদেরকে বলবেন যে কোনো ক্লাসেই হোক ভিডিওটা তারা দিবে, মানে সে কি ক্লাস শুনছে নাকি সেটা যেন আপনারা বুঝতে পারেন, কারণ Right, আমাদের right. পক্ষে তো সম্ভব হয় না যে আমি সবসময় ওকে ইয়ে করব, কারণ এটাই আমার রিকোয়েস্ট। আর হচ্ছে যে এনি প্রবলেম এনি কিছু, যেমন ও হয়তো ক্লাস করছে না বা কনসেন্ট্রেট করছে না বা এনি, আমাদেরকে মানে ইনফর্ম করার জন্য, মানে ক্লাস টিচার জন্য আমাকে ইনফর্ম করে যে এই প্রবলেম হচ্ছে তার, এই সমস্যা হচ্ছে তার। Dear madam, actually হচ্ছে। Suhail is very regular number one, and we do not allow any student to do their class without keeping their videos on. This is our rule. So far Suhail has done all his classes keeping his videos on, video on. So I'm 100% sure that he is doing his classes regularly with video on. So there's Any no parents, problem please? so far. আচ্ছা আচ্ছা, তারপরেও যদি কোনো সমস্যা থাকে আমাকে একটু ইনফর্ম করার জন্য রিকোয়েস্ট থাকবে এটা। আর আমার একটা সেকেন্ড প্রশ্ন ছিল সাবজেক্ট নিয়ে। আমি কাউকে দেখছি যে 8টা সাবজেক্ট নিচ্ছে, কেউ 9টা সাবজেক্ট নিচ্ছে, আসলে মানে এটা কি ওকে 8টাও নিতে পারে? মানে এটা এই সাবজেক্টের ব্যাপারটা নিয়ে একটু কনফিউশন। জি, আপনি বলেন। মানে আমার প্রশ্ন হচ্ছে ওদের ক্লাসে কেউ 9টা সাবজেক্ট নিচ্ছে, কেউ 8টা নিচ্ছে, তো এখন ওকে কোনটা নিলে হবে? মানে 9টাই নিতে হবে না 8টা নিতে হবে, কোনটা নিতে হবে সেটা নিয়ে আমার কনফিউশন। আসলে আমরা তো এই জিনিসগুলো কম বুঝি। এই বিষয়গুলো নিয়ে অনেকবার কথা বলেছি, তারপরেও আফজাল স্যার একটু বলেছেন, সে প্রসঙ্গে একটু বলি। ইন্টারন্যাশনাল কারিকুলামে আসলে আমরা ম্যান্ডেটরি বলতে কিছু পারি না, একটা টেকনিক্যাল প্রবলেম। হ্যাঁ, বাট ওখানে একটা মিনিমাম এবং ম্যাক্সিমামের রেঞ্জ আছে। তা আমরা দীর্ঘ 22-25 বছরের অভিজ্ঞতাতে দেখেছি যে সাধারণত 10 গ্রেড বললে যদি 8টা থেকে 10টার মতো তার 10 গ্রেডের সাবজেক্টটা থাকে, তাহলে এই বাচ্চাটা পরবর্তী সময়ে যে কোনো কম্পিটিটিভ এক্সামে একটা সেফ সাইডে থাকে। হ্যাঁ, একটা সেফ সাইডে থাকে। বাট মিনিমাম তাকে 6টা সাবজেক্ট বা 7টা সাবজেক্ট নিয়ে সে আইজিসিএসই পাস করে যেতে হয়। স্ট্রাগলটা শুরু হয় এএসএ এসে। এএসএ তাকে মিনিমাম যদি 3টা সাবজেক্ট নেয়, এএসএ আগে ছিল পার সাবজেক্টে 8টা করে ইউনিট, গত 5-6 বছর ধরে এটা কমে পার সাবজেক্টে আসছে 6টা করে ইউনিট। এখানে আমরা ইউনিট বলছি, বাট প্রত্যেকটা সাবজেক্টের সিলেবাসের যে ডেপথ, এটাকে এক একটা সাবজেক্ট বলাই বেটার। সো ওই জায়গায় বাচ্চাটা স্ট্রাগল করে, কারণ ও লেভেলের পরেই সে যখন এএসএ আসে, এ লেভেলে বেসিক্যালি সে 18 মান্থের বেশি পায় না, এখানে 12 মান্থ হয় না। হ্যাঁ, টাইম কমে যায়। তা এখন বাচ্চাটা যদি অল্প কিছু সাবজেক্ট পড়ে অভ্যস্ত থাকে 9-10-এ, ইন দ্যাট কেস এক ম্যাথেই তার 6টা ইউনিট। এখানে আবার একটা কন্ডিশন আছে, শুধু 6টা ইউনিট না, যদি কেউ ইঞ্জিনিয়ারিং পড়তে চায় বা আদার কিছু পড়তে চায়, সে কিন্তু এখানে সাবজেক্ট সংখ্যা বাড়াতে পারে। ম্যাথে দেখা গেছে যে 14টা ইউনিট আছে। সো এই কারণে 10 গ্রেডে আমরা বারবার একটা কথা বলার চেষ্টা করি যে একটা বাচ্চা যদি একটু বেশি সাবজেক্ট পড়ে, তাহলে তার বেসিকটা স্ট্রং হয় এবং তার সুইচ করার ক্যাপাসিটিটাও ভালো থাকে। আরেকটা কথা একটু বলি, এখানে আমাদের ইন্টারন্যাশনাল কারিকুলামের বাচ্চারা স্ট্রাগল করে বুয়েট এবং মেডিকেলে, ওরা যে রিকোয়ারমেন্টটা সেট করে দেয় সে রিকোয়ারমেন্টটাতে। তা এই কারণে আমি পাশাপাশি এ লেভেলটাও একটু বলার চেষ্টা করি। এই কারণে সে যদি স্ট্রেট এ থাকে, তাহলে সে কিন্তু বুয়েটে পরীক্ষাটা দিতে পারে, এবং এ লেভেলে সে যে কন্টেন্টটা পড়ে, এই কন্টেন্টে বুয়েটের অ্যাডমিশন টেস্টটা তার জন্য কিন্তু খুব ইজি হয়ে যায়। আচ্ছা আচ্ছা, কম্পেয়ারিং টু এনি আদার ক্যাটাগরি। আমার ন্যাশনাল কারিকুলামে একটা বাচ্চা যে হারে কম্পিটিশন করে, আমার এ লেভেলে যে বাচ্চাটা ফিজিক্স, কেমিস্ট্রি, ম্যাথে এ পেয়ে যায়, তার যে ডেপথ অফ সিলেবাস অ্যান্ড তার যে ব্যাপারটা থাকে, এটা বুয়েটের অ্যাডমিশনের জন্য তাদের জন্য খুব ডিফিকাল্টিস ফেস করতে হয় না। কিন্তু সমস্যাটা হয়ে যায় তারা যখন বিসি পেয়ে যায় এবং সাবজেক্ট সংখ্যাটা 9-10-এও কম থাকে, আবার স্ট্রাগল করে এ লেভেলে এসে, ইন দ্যাট কেস এখানে এই প্রবলেমটা হয়। লাস্ট ইয়ারে তাসকিন নামে একটা মেয়ে আছে, তারপরে আরো বেশ কয়েকটা ছেলে আছে, তারা এই জিনিসটা মেনটেন করেছিল, এটা মেনটেন করেছিল এবং বুয়েটে তারা পড়ছে এখন।
আচ্ছা আচ্ছা, তো আমার এই কারণে ছেলের আমি এখন এই আপাতত দুইটা link- মানে 9, হ্যাঁ হ্যাঁ বলেন। হ্যাঁ, এই কারণে আমি পাশাপাশি এ লেভেলটাও একটু বলার চেষ্টা করি। আরেকটা কথা একটু বলি আপনাদেরকে, একটা স্টুডেন্টস যদি রেগুলার ক্লাস করে আসলে তো এত প্রেশারের দরকার হয় না। সে যদি রেগুলার স্কুলে আসে অথবা ক্লাস করে বা টিচারের সাথে কানেক্টিভিটি থাকে, দ্যাটস এনাফ মোস্ট অফ দ্য কেস। আর 2 বছর একটা বাচ্চাকে প্রেশার দিয়ে রাখা যায় না, এটা ওয়াইজও না। আমরাও এটা ওইভাবেই চিন্তা করি, প্রেশারেরও একটা টাইমিং আছে। বাট রেগুলারিজম ইজ ভেরি ইম্পর্টেন্ট, রেগুলারলি টু কাম ইন ক্লাস, টু কমিউনিকেট উইথ দ্য টিচার্স। আমি অনেক সময় দেখি যে আমরা একটু সিলেবাস কমিয়েছি এক্সামে, বাচ্চাটা রেগুলার না, প্যারেন্টস এক্সামের আগের দিন কন্টিনিউ ফোন করছেন, আপনার সিলেবাসের এটা হয় নাই, ওইটা হয় নাই। তখন আমরা বুঝে নিই আমাদের মতো যে চেক করে দেখি বাচ্চাটা রেগুলারই না। অনেক কারেকশন আমাদের ক্লাসে করে দিতে হয়। এখন রেগুলারিটা খুব ইম্পর্টেন্ট। এখন যে বাচ্চাটা গত 3 মাসে মাত্র 10% অ্যাটেন্ডেন্স, 35% অ্যাটেন্ডেন্স, এখন প্যারেন্টস যখন এক্সামের সময় এগুলো নিয়ে বসে তখন তো সে কিছুই পায় না, অনেক কিছু মিস করে যায় আর কি, অনেক হ্যাঁ, কিছু মিস করে যায় জি। সেক্ষেত্রে। এনি কোশ্চেন প্লিজ? Dear parents, any question? তা না হলে আমি একটু রিভাইজ করি দ্য পয়েন্ট হুইচ আই গট ফ্রম। আসসালামু আলাইকুম। হ্যাঁ, রামিজা। জি। আসসালামু আলাইকুম স্যার, আমি রামিজা মুবাররাতের বোন বলছিলাম, রাইদা মুশাররাত। স্যার আমি জি। বিআইএস এর স্টুডেন্ট, 2015 ব্যাচের, ও লেভেলস জি। দিয়েছি বিআইএস থেকেই। স্যার আমি একটা অবজারভেশন আছে, আমি এখনো বিআইএস এরই 2জন স্টুডেন্টকেও পড়াচ্ছি, ক্লাস 4 এর একজন, ক্লাস 6 এর একজন, পাশাপাশি আমার বোনের পড়াটাও দেখছি স্যার। সো স্যার অবজারভেশন যেটা দেখলাম যে ভাইবার গ্রুপে ওদের যে সবকিছু আদান প্রদান হচ্ছে, সব পিডিএফ ফাইলস হোক অথবা ক্লাসের লিংক, একটা গ্রুপের ভিতরে সবগুলা সাবজেক্ট, আমি যেটা দেখেছি বা আমি এখন বিউপিতে পড়ছি কারেন্টলি, আমাদের যেটা করছে স্যার, গুগল ক্লাসরুম নামে একটা প্ল্যাটফর্ম আছে, নিশ্চয়ই আপনারা জানেন। সো স্যার ওইখানে সাবজেক্ট ওয়াইজ আলাদা রুম থাকে, ওখানে যদি ম্যাটেরিয়ালস গুলা দেওয়া হয়, ওদের পাওয়ার পয়েন্ট স্লাইড গুলা অথবা ওদের নোট গুলা, তো ওইগুলো একটা আলাদা মানে সবগুলো ভাগ হয়ে থাকে, যেটা ওদের জন্য ইজি হতো। যেমন ছোটদেরও এটা একটা প্রবলেম হচ্ছে যে ওরা হারিয়ে ফেলছে। যেমন আমি নিজে যখন পড়াচ্ছি 2জন স্টুডেন্টকে, ওদের প্যারেন্টসদের সাথেও 2জনই মানে মা বাবা 2জনই ওনাদের ওয়ার্ক করে, তো আমাকেও গ্রুপে অ্যাড করা হয়েছে। তো এটা আমার জন্য একটা হেক্টিক হয়ে যায়, কারণ আমার দেখতে হয় ওদের গ্রুপগুলা, ভাইবার গ্রুপগুলা, তো ওইগুলো বের করা একটা ডিফিকাল্টি হয়, কারণ সব মিক্স হয়ে যাচ্ছে সব সাবজেক্ট গুলা। তো স্যার আপনারা যদি একটু দেখতেন যে গুগল ক্লাসরুমটা ইউজ করা যায় কিনা কোনোভাবে। ওকে, থ্যাংক ইউ। আমি যদি একটু সামারাইজ করি আপনারা দ্য পয়েন্ট হুইচ আই গট, নাম্বার 1 সাবজেক্ট ওয়াইজ সিলেবাস, নাম্বার 2 ইমেল অ্যাড্রেস একটা কমপ্লিকেসি আছে, নাম্বার 3 when students are not present, instant send the SMS. We will give regarding the headphone টিচারদের অ্যাক্টিভ কন্ট্রোলিং, আর SMS এর পরে if there is no response we are going to call the parents. আরেকটা পয়েন্ট আসলো ভাইবার গ্রুপ, আরো কিছু পয়েন্ট আসছে। সো এই পয়েন্টগুলো আমরা অ্যাড্রেস করার চেষ্টা করব। আর কিছু যদি থাকে একটু প্লিজ। এনি আদার স্যার আমার একটা উইয়ার্ড সাজেশন ছিল। জি জি। I mean, I don't know whether this is applicable. I mean, যখন ক্লাস হয়, if the one teacher is taking a class, is there any possible that a second one or anybody, even parents can also be involved in that, just to oversight that entire class? I mean, what students are actually, because when teacher is actually teaching, he's more focused on the subject matter.
it is not easy for him to actually concentrate which student is doing what. But if there is one standby student or teacher or a parent's representative for that class, they can actually oversight the entire class, that what the students are actually doing it. That can be a very instant feedback procedure for the teachers and for the parents. We understood. In this regard, I want to share from early in the morning, frequently our principal, he is visiting. He has some access to enter any Viber group. Number two, coordinator is visiting. Subject teacher also visiting. So we are every day, we have to give a report to the principal, how many classes and which subject, what was the observation we visited, and what anomalies we got. So internally, we are trying to do that. And the point you say, definitely we will try to give a permanent someone who will look after or something else. Any other, please, point? So if not, we may conclude the situation in this special meeting, but my request will be, please, again, attendance is very important. We have a plan, a teacher maintaining a plan how to finish the syllabus according to 2 years. So if a student's all the time present in the class, it will be better. So thank you very much. In the meantime, one environment also we understand, though it is the pandemic situation, every family, they are suffering regarding coronavirus and others. So there is a psychological huge burden also, everybody. We are teacher also not out of this situation. Our number of teacher already got the coronavirus, they suffered. One employee driver also last year died with that coronavirus. So we are also in that situation. So please stay safe and pray for everybody. And we will try to give some feedback, and next month we will try to come again with your other point and what the improvement is, what the point we got. We address that, and any improvement we will inform you. Thank you, especially Afzal sir. Thank you, sir. Sir, college যাচ্ছেন sir? Alhamdulillah, যাচ্ছি. I'm going every day. Thank you for this session. It was wonderful. I feel that if we have a session like this periodically, we can reduce the gap between the teachers and parents, and students have less scope to do all this fakibazi, and thereby all of us, I mean, school parents and teachers, everybody will be benefited. Thank you very much. It was wonderful. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir. Thank you, everybody. Thank you. Assalamu alaikum, sir. Sajida Miss, teaching faculty, we will sit after this meeting. Huh? Okay, sir. Teachers, all level teachers are requested to please stay back, please, teachers.